Yaꞈ nyi awˬ hk'e choˬ kaˬ lo awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ maˇ mawˬ daꞈ jaw maˇ shiˍ daꞈ jaw ve htaꞈ pa taw leh le, hk'aw la shaˍ awˬ hk'aw ceuˬ maˬ yaˇ paˍ maw laˇ ve laiˉ kawˆ g'a mawˬ peuˬ ve, saˍ laˍ htaꞈ kaꞈ laiˉ laiˉ gaˇ htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ geh chi hk'e te leh htaꞈ uˉ maˇ g'a te daꞈ jaw sheˍ le, chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ca na la ve teˇ g'aˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon maˬ laˬ taˍ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, choˬ kaˬ lo gaˬ htaˇ saˍ laˍ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo chi hk'e te k'oˆ leh k'oˆ g'a te ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Saˍ laˍ ve bon htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh saˍ laˍ ma maˇ k'oˆ le, awˬ hoˉ awˬ naˬ kaꞈ maˇ kaꞈ bon cawˇ hk'aˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi awˬ yanˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chi hk'e te leh shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui ve bon htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Bon jaˇ leh ve yoˬ. Naꞈ uˉ te ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o awˬ hk'e maˬ awˬ pon k'o hk'e, awˬ lawn k'o teˇ pawˆ hpehꞈ ve le. Chi pa nawˬ hui ve gaˬ la ve awˬ lawn k'o teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ hk'e laˬ taˍ ve awˬ hk'e, a hpu ce daꞈ oˉ k'oˆ paˍ hawˉ hk'aˆ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ ve awˬ meh lehˬ Moˉseˍ meh ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ moˍ leh bon moˍ awˬ tcuhˉ peuˬ awˬ hk'e Methodist le, Methodist shiˍ kaꞈ k'o htaꞈ cuˇ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ peuˬ awˬ hk'e mvuhˇ kaˬ lo shaˉ sai shuˍ aˉ hk'a mvuh tehꞈ tuˬ lo cawˬ taˍ ve yoˬ le. Mvuhˇ kaˬ lo ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ peuˬ teh taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo ceh le, chi hk'e te leh a shu yawˇ ve awˬ moˍ te leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo buiˇshaˆaˉnaˆ htawnˍ ve cawˬ le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, awˬ viˉ awˬ nyi tiˉ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'aˬ ve teˇ moˍ awˬ hk'aw chehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ le, fuiˍ daꞈ pehˇ daꞈ tuˬ maˇ loˍ le. Awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo shiˍ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo Laˇ huˍ naˆ hkawˇ maˇ shiˍ ve chaw cawˬ leh naˍ laꞈ sheh chiˇ a nyi le. Laˇ huˍ naˆ hkawˇ maˇ shiˍ ve, ngaˬ yonˍ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ shiˍ paˍ laˇ awˬ hk'e, Laˇ huˍ naˆ hkawˇ chi heˉ htaˇ kaꞈ shiˍ taˍ ve tehꞈ ngaˬ nyi ma hk'aw chi hk'e yonˍ ve yoˬ le. Laˇ huˍ shiˍ teˇ yaꞈ chi awˬ chi heˉ htaˇ kaꞈ Laˇ huˍ naˆ hkawˇ cawˬ maˍ tuˬ maˇ loˍ le. Hk'aw kaˬ lo teˇ hpaˍ awˬ hk'aw k'ai kaꞈ Laˇ huˍ shiˍ lehˬ, Laˇ huˍ naˆ hkawˇ maˍ tuˬ maˇ loˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh choˬ kaˬ lo Laˇ huˍ naˆ maˇ laˇ, Laˇ huˍ shiˍ maˇ laˇ. Choˬ kaˬ chaw Laˇ huˍ naˆ maˇ laˇ, Laˇ huˍ shiˍ maˇ laˇ, Laˇ huˍ shiˍ maˇ laˇ lehˬ, daꞈ le hk'aˬ hk'e kaꞈ le, Laˇ huˍ shiˍ chi awˬ hk'e Laˇ huˍ naˆ hkawˇ ca shiˍ tuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le le, Laˇ huˍ naˆ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ k'o hk'a na maˇ g'a ve cawˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ Laˇ huˍ shiˍ hkawˇ maˇ yaw mehˍ le. Laˇ huˍ naˆ hkawˇ htaꞈ cehˇ tuˬ yoˬ le yaꞈ nyi. Ngaˬ awˬ to awˬ hk'e Laˇ huˍ shiˍ teˇ hk'oˆ paˍ ve teˇ hk'oˆ hpehꞈ ve yoˬ le maˬ awˬ to chi awˬ hk'e. Ngaˬ e awˬ hk'e Laˇ huˍ shiˍ, ngaˬ pa k'o awˬ hk'e Baˬ te chaw hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ hk'e Baˬ te hkawˇ teˇ hkawˇ kaꞈ maˇ shiˍ mehˍ le. Ngaˬ awˬ hk'e Baˬ laˉ geh chehˇ ve htaꞈ pa taw leh le, hk'e htaˇ kaꞈ Baˬ laˉ geh chehˇ ve htaꞈ pa taw, Baˬ laˉ hkawˇ tiˉ shiˍ ve le. Leuˉ leh shu hk'e le cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw kaꞈ maˇ heˆ le. Ngaˬ chi awˬ hk'e cuˇ yiˍ maˇ cawˬ le. Shu hk'e le kaꞈ maˇ g'a hiˇ cawˬ, liꞈ hpu hiˇ cawˬ ve chaw kaꞈ maˇ heˆ awˬ mehˍ le. Nawˬ hui dawˇ k'o saˍ laꞈ k'oˆ dawˇ k'oˆ le, saˍ laꞈ dawˇ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui htaˇ awˬ hk'aw ceh sheh k'ai paˍ hk'e ceh hpehꞈ ve le. Saˍ laꞈ lonˉ maˇ heˆ, saˍ laꞈ dawˇ hk'e Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi Laˇ huˍ nyi ehˉ a ciˉ tiˉ shiˍ ve awˬ hk'e, g'aw cawˬ ve awˬ hk'e G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chi hk'e awˬ g'aˇ yuˬ leh sheh k'ai piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ ngaˬ hui ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ kaꞈ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ liꞈ hpu ehˉ teˇ tawn hk'e awˬ g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ shaˍ le. Hk'awꞈ nawˉ paˉ lo a sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve hk'awꞈ nawˉ paˉ lo le, Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaꞈ hk'aˬ naˉ ve 45 maˬ ve hk'aˬ naˉ 45 maˬ hk'aˬ naˉ 22 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ geh k'awꞈ hk'awˆ taˍ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ haꞈ yoˬ. Ngaˬ lehˬ ngaˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ mehˍ le. Nyi ve teˇ htaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nyi ve teˇ htaˇ Chi htaꞈ pa taw leh chaw hpaˍ lo maˍ tuˬ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi g'a mawˬ ve awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh awˬ hk'e haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha laiˉ g'aˇ taˇ cawˬ piˇ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shehˍ hpaˇ, jeˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw yonˍ leh awˬ hk'e hk'a dehꞈ tsuhˆ tuˬ taˍ sheˍ. Choˬ kaˬ lo k'o awˬ hk'e G'uiˬsha teˇ g'aˇ, mvuhˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ awˬ lawn k'o G'uiˬsha teˇ g'aˇ hto hpehꞈ pa te le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e g'a tiꞈ jeˬ jaˇ ve, co co taiˍ taiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e tiˉ ngaˬ hui gaˇ va leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha laiˉ g'aˇ taˇ cawˬ piˇ le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ca chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha peh jaˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha peh jaˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yonˍ taˍ ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve, awˬ nu awˬ teꞈ paˍ hk'e awˬ leuˉ shaˍ G'uiˬsha le. Ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ shehˍ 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 hpaˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve le. Nawˬ hk'aˬ ve awˬ moˍ hk'aw chehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi lehˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve le, laiˉ g'aˇ maˇ cawˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui yonˍ taˍ ve chi, ngaˬ hui haꞈ yuˬ taˍ ve, ngaˬ hui g'a k'oˆ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ paˍ chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha chi awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a mehˍ le. Chi teˇ hkui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'oˆ a laˇ hk'a ceh hk'a ceh tiˉ caˍ laˇ k'awꞈ laˇ k'oˆ ve mehˍ le. Awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha chi awˬ hk'e chi teˇ hkui awˬ suhˍ awˬ shaˍ cawˬ a htaˇ teˇ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha htaꞈ ca cuˇ kaꞈ nawˬ laꞈ haˉ laꞈ haˉ kaꞈ g'a caˇ ve le. Awˬ lawn k'o nawˬ a naˍ naˍ chehˇ ve kaꞈ ca cuˇ ve k'o laꞈ haˉ kaꞈ na-e la ve mehˍ le. G'uiˬsha chi kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha kaꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hk'a shuˍ kanˇ paˆ cawˬ ve mehˍ cawˇ kaꞈ, awˬ lawn k'o awˬ hk'e awˬ cawˇ peuˬ htaˇ kaꞈ cawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ baꞈ kawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh le, awˬ cawˇ peuˬ htaˇ kaꞈ cawˇ kaꞈ, kanˇ paˆ hk'a peuˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ taˍ peuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ hui chi teˇ hkui naˬ ve gawˬ ve chaw, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha htaꞈ ca cuˇ ve kaꞈ laꞈ haˉ na-e la ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ leh awˬ hk'e nawˬ oˇ ve htaꞈ ca cuˇ ve k'o awˬ hk'e, nawˬ ve co ha chi awˬ hk'e suh taˍ ve teˇ mehˍ haꞈ te. Awˬ lawn k'o kaꞈ te le, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha cawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, le yaꞈ nyi a shehˍ hpaˇ ngaˬ awˬ hk'aw taˍ peuˬ ve chi awˬ hk'aw lo maˍ ve, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'a k'awꞈ leh mawˬ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ hk'e teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve, hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui cuˇ chehˇ ve awˬ hk'e G'uiˬsha maˇ jaˇ ve, G'uiˬsha maˇ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ tsuhˆ teꞈ taˍ tuˬ loˍ ve mehˍ le. Choˬ kaˬ lo awˬ hk'e choˬ kaˬ lo ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi htaꞈ tsuhˆ teꞈ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw kanˉ te caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'e, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ ca hk'e leh ca te ve teˇ ceuˬ taˇ cawˬ piˇ le. Ngaˬ hui ve yaˇ awˬ hk'aw chi htaꞈ taˇ cawˬ piˇ mehˍ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ na yuˬ leh awˬ hk'e, yonˍ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ piˇ ve le. Ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw yonˍ leh awˬ hk'aw hk'aˬ yuˬ taˍ peuˬ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ ve yaˇ tsuhꞈ ve te hpehꞈ tiˉ leh suhˍ leh lawˇ taˍ le. Awˬ lawn k'o, oˇ hk'e maˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, a shehˍ hpaˇ awˬ nyi ma teˇ g'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'ai taˍ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Choˬ kaˬ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Laˇ huˍ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, g'aw ve ceh tiˉ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Choˬ kaˬ lo maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ kaꞈ, a shehˍ hpaˇ g'aw k'ai taˍ peuˬ ve hk'a peu-eˬ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. A yeˇ uiˍ leh na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ yeˬ jaˇ mehˍ le. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ te laˇ taˍ peuˬ k'o, yawˇ lehˬ maˇ hteꞈ puiˉ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh, a shaꞈ teꞈ ceh chehˇ cawˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hk'aˇ awˬ hk'aw lo ca nyi ve choˬ kaꞈ teˇ maˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ gaˬ la cawˇ sheˍ leh, nawˬ hui ve awˬ lawn kaꞈ maˇ shiˍ ve, nawˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui ma awˬ hk'aw lo chi hk'e yonˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hk'aˇ awˬ hk'aw lo ca nyi tuˬ awˬ hk'e k'ai k'ai le. Ngaˬ hui meh hpu tiˉ awˬ hk'aw leh k'o maˇ maˇ le maˇ kaˬ lo k'awꞈ yehˬ suhˍ yehˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Bon lawˬ ve kaꞈ teˇ shiˉ bon lawˬ ve yoˬ hk'e chi ma ma maˇ cawˬ le. Ngaˬ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo maˇ jaˇ ve teˇ shiˉ g'aˇ awˬ maˇ cawˬ le. Awˬ lawn k'o hk'aˬ hk'e le, ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ le, ngaˬ ceh maˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ nyiˇ kaꞈ hk'e kanˉ caˍ teˇ te jaˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, teˇ hk'awꞈ ve teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ hk'e kawˇ cawˬ htaˇ, teˇ geh G'uiˬsha bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'aˇ awˬ lawn kaꞈ tiˉ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ceh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cuˇ caˇ leh taˇ te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve chaw chi ma ma te leh awˬ hk'e bon lawˬ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw gaˬ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na yawˇ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ leh awˬ hk'e htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve le. Nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ hpawnˬ daꞈ ve awˬ kaˍ lo nawˬ hui yawˇ chi awˬ meh htaꞈ cuˇ leh hpawnˬ daꞈ chehˇ ve teˇ htaˇ, nawˬ hui hpawnˬ daꞈ chehˇ kuiˬ lo yawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw hk'a k'oˆ leh ngaˬ hui g'a shiˍ g'a hkanˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw yawˇ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo chaw maˇ ve htaꞈ maˇ loˍ le. Chaw maˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve maˇ heˆ. A yiˇ uiˍ jaˇ ve a shu yawˇ ve nyi ma, a shu yawˇ ve awˬ to chi htaꞈ kehˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. A shu yawˇ ve awˬ to chi htaꞈ kehˬ leh awˬ hk'e, yawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve law k'o ve, yawˇ htaꞈ tuˬ ve teˇ kaˬ le le yawˇ lehˬ chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ zuhꞈ muiˉ maˇ g'a mehˍ le. Teˇ hkui kaꞈ zuhꞈ muiˉ maˇ g'a, taˇ hkui kaꞈ taˇ maˇ kaꞈ zuhꞈ muiˉ maˇ g'a mehˍ. Ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaw chehˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw a sheh htaˇ Liꞈ hpu hk'aw k'ai k'oˆ taˍ k'oˆ k'o k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu hk'aw k'ai k'oˆ le. Teˇ geh nyi taˍ sheˍ le, teˇ geh na taˍ shaˍ. Nawˬ hui venˇbaˆ te chehˇ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ taˍ tehꞈ dawˇ leh nyi hk'aˇ suh chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ faˉ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e taˇ hkuiˇ taˇ baˇ leh awˬ hk'e zuhꞈ muiˉ maˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve maˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yawˇ htaꞈ g'aˇ va leh yawˇ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ hk'aw hk'aw lo k'ai leh ca kuˬ kaꞈ ca kuˬ-e htawˇ, nawˬ hui geh teˇ chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ tuˬ awˬ hk'aw lo k'o awˬ hk'e, a shu awˬ shu maˇ mawˬ taˍ ve ngaˬ kanˉ te ve chi awˬ hk'e, saˍ laꞈ kaꞈ maˇ mawˬ, hk'aˇ yaˇ kaꞈ maˇ mawˬ. Hk'e k'o awˬ ceuˬ chi maˇ heˆ le dawˇ leh awˬ hk'e, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ca hk'awˇ te ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo taˇ te le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ taˇ hkuiˇ taˇ baˇ leh zuhꞈ muiˉ maˇ g'a leh awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ nyi laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e, zuhꞈ muiˉ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ mawˬ taˍ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo te yaꞈ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui paw la hk'oˆ la leh yaꞈ tuˬ gaˬ ve cawˬ, teˇ hpaˍ maˇ te cawˬ la hu cawˬ ve laꞈ sheh chiˇ aꞈ te le. Teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ cawˬ ve teˇ tiˉ mehˍ le ngaˬ hui. Nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ le venˇbaˆ cawˬ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh, venˇbaˆ chi awˬ hk'e cawˬ ve awˬ hk'e cawˬ ve g'a ponˬ tuˬ le. Ngaˬ hui venˇbaˆ chi awˬ hk'e awˬ hk'e g'a ponˬ laˇ le. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ baˬ laˇ g'a ve chi awˬ hk'e, Awˬ pa awˬ nu G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ca piˇ leh ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ maˇ g'a le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a pa chehˇ ve, venˇbaˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh g'a ciˇ laˬ ve mehˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, venˇbaˆ htaꞈ chaꞈ jaˇ ve chaw, venˇbaˆ htaꞈ maˇ nyi gaˇ ve chaw, yaꞈ hk'aˇ yawˇ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve le. Nawˬ venˇbaˆ cawˬ ve ngaˬ geh taˇ laˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'oˆ mehˍ. Venˇbaˆ cawˬ ve chaw yawˇ geh laˬ-oˬ, yawˇ geh laˬ-oˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ mawˇ hawˇ taˍ ve hkawˇ taˍ ve hk'a peu yuˬ baˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ lehˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ venˇbaˆ htaꞈ chaꞈ jaˇ ve chaw yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaˇ le. Venˇbaˆ cawˬ k'o awˬ hk'e ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh maˇ k'ai-o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ maˍ tiˉ k'ai maˇ hpehꞈ, saˍ laꞈ kaꞈ yaꞈ taw, saˍ laꞈ kaꞈ yaꞈ taw te leh, aˉ hk'awꞈ haꞈ taˍ ve taˇ te le. Venˇbaˆ yaˇ htaꞈ Yeˍsuˆ haꞈ jaˇ ve, nawˬ te yaꞈ taˍ ve cawˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh a haꞈ tiˉ k'ai leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tuˬ loˍ ve mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Awˬ lawn k'o, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ vaˇ jaˇ-oˬ le, awˬ yanˇ vaˇ jaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ lehˬ bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ la, gaˬ la peuˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tehˆ hk'a laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ leh awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ tuˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh, a shu yawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a haꞈ shaˉ tuˬ meh le. Ngaˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ jaw ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ca maˍ ve le. Nawˬ leh awˬ hk'e baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ leh Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh hkanˍ yuˬ k'o hk'e, nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ hk'e, aˬ htoꞈ ma ca te teˇ paˉ ca te kaꞈ nawˬ ve paˇ ve cawˬ. Nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ leh te ve awˬ miˬguiˬ hk'oˆ ceh baˬ ve, G'uiˬsha geh maˇ cawˬ k'ai. Nawˬ ve paˇ htaꞈ ve cawˬ teˇ paˆ maˇ cawˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Chi hk'e ve liꞈ hpu awˬ hk'aw maˇ cawˬ le, ngaˬ nyi ve maˇ mawˬ. Shaˍ tiꞈ k'ai te mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ tuˬ laiˉ shehˆ kaꞈ cawˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw hk'aˬ hk'e le, Liꞈ hpu k'awꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le. Nawˬ yonˍ leh awˬ hk'e nawˬ kanˉ maˇ te k'o, nawˬ yonˍ ve chaw suh taˍ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ k'o hk'e, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ kaꞈ venˇbaˆ maˇ tuˬ k'oˆ maˇ heˆ awˬ mehˍ le. Taˇ na mehˍ k'oˆ laˇ k'o, taˇ na tehꞈ tehꞈ te le. Chi lehˬ ngaˬ awˬ hk'aw kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ kaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ le. Ngaˬ g'a kaˇ jaw ve ngaˬ geh lo ca maˍ laˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ laˇ ve kaꞈ kaˇ jaw mehˍ le. Nawˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'e sha jaˇ ve, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ k'o hk'e, nawˬ hk'aˬ hk'e ca te kaꞈ, chaw haˉ yaˇ ca maˇ yaˇ, nyi haˉ ca maˇ, shu hk'aw ca k'awehˇ kaꞈ, teꞈ chiˉ teˇ baˆ maˇ cawˬ, nawˬ te ve chaw kaꞈ ceh baˬ ve k'oˆ laˇ ve le. Oˇ hk'e ve htaꞈ taˇ na le, hk'e ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw maˇ cawˬ mehˍ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw maˇ cawˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o hk'e Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ ve chaw hk'e maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ te-oˬ. Choˬ kaꞈ lo Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve awˬ hk'e, nawˬ yonˍ leh awˬ hk'e haꞈ yuˬ peuˬ k'o awˬ hk'e, nawˬ awˬ to daꞈ kehˬ tuˬ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve kanˉ htaꞈ nawˬ g'a te ve mehˍ le. Haꞈ yuˬ peuˬ leh nawˬ hk'e le chehˇ taˍ k'oˆ maˇ heˆ le. Haꞈ yuˬ peuˬ k'o yawˇ maˍ laˇ ve yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ g'a te ve mehˍ le. Chi ve lehˬ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a k'oˆ leh cawˬ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon yaˇ shiˍ teˇ yanˇ teˇ hpaˍ shaꞈ teꞈ hk'a leh te sheˍ le. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e ve kaꞈ cawˬ mehˍ le. Dawˇ haˍ tuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ, ha lehˬ tuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui lehˬ ngaˬ hui awˬ paˇ lo henˇ jaˇ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh a yiˆ uiˍ jaˇ ve lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ hk'e G'uiˬsha ve awˬ ha hpu liˇ hui yehˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, a shu yawˇ awˬ to daꞈ kehˬ tuˬ loˍ ve mehˍ le. Saˍ laꞈ nawˬ hui htaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ te maˇ g'a mehˍ le. Saˍ laꞈ lehˬ yaꞈ k'aw maˍ laˇ ve ceh tiˉ tehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw saˍ laꞈ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ nawˬ hui maˇ na yuˬ leh awˬ hk'e, nawˬ hui choˬ kaˬ lo ceh taˇ leh choˬ kaˬ lo baˬ taˉ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ yehˇ puiˉ ve awˬ hk'aw hk'e, saˍ laꞈ maˍ laˇ ve chaw hk'e teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ le. Choˬ kaˬ lo saˍ laꞈ maˍ laˇ ve chaw hk'e yaꞈ k'aw maˍ laˇ ve, nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw yehˇ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw maˍ laˇ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yuˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ taˍ ve chi hk'e cawˬ ve, nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw chi hk'e g'a yehˇ cawˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ hk'e saˍ laꞈ choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu hk'aw lo nyi leh nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo kanˉ te ve awˬ hk'e G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a na ve chi awˬ hk'e, choˬ kaˬ teˇ maˬ maˇ shiˍ le. Nawˬ hui teˇ hpaˍ k'oˍ peuˬ liꞈ shiˍ chehˇ le teˇ g'aˇ le le. Hk'a liꞈ maˇ shiˍ k'o Laˇ huˍ liꞈ leh hk'a maˇ shiˍ chehˇ. Ngaˬ dawˇ taˍ ve le. Ngaˬ geh awˬ hk'aw Laˇ huˍ liꞈ maˇ shiˍ kaꞈ chaw kaꞈ cawˬ maˇ le. Awˬ lawn k'o awˬ hk'e caꞈ puˉ yaˇ cawˬ ve, ngaˬ geh awˬ hk'e caꞈ puˉ yaˇ teˇ le. Chaw maˇ chi hk'awꞈ chi yehˬ ve cawˬ caꞈ puˉ yaˇ teˇ awˬ hk'e ngaˬ hui meh teˇ tiˉ awˬ moˍ awˬ hk'e k'awꞈ yehˬ suhˍ leh teˇ cawˬ ve maˇ maˇ le. Ngaˬ hui geh Laˇ huˍ liꞈ maˇ shiˍ ve chaw maˇ jaˇ le. Awˬ lawn k'o hk'aˬ hk'e le caꞈ puˉ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ lo k'awꞈ hk'e chi hk'e ca te tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ mehˍ le. Choˬ kaˬ lo hk'aw lo awˬ hk'aw taˆ la leh naꞈ ve te tuˬ kaꞈ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ ve, hk'a yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ le, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ mehˆ k'o a hkaw-anˬ maˇ cawˬ mehˍ le, chi hk'e k'awꞈ taˆ la tuˬ ve. Awˬ lawn k'o yawˇ ve awˬ hk'aw awˬ kaˍ leh awˬ k'awꞈ haˍ ve cawˬ ve mehˍ. Oˇ htaˇ liꞈ hpu awˬ piˍ hkawˇ g'a g'aw nyi k'o shiˍ a le ngaˬ hui k'aw hkuˇ leh awˬ hk'e, k'aw hkuˇ leh ngaˬ hui yaˇ ngaˬ hui mvuhˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ leh awˬ k'awꞈ taˍ ve, oˇ htaˇ lo k'o awˬ hk'e Yeˍsuˆ maˇ laˬ sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ k'o hk'e choˬ kaˬ lo hk'aˬ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ choˬ kaˬ lo le. Choˬ kaˬ lo g'uˇ suhˍ paˇ awˬ hk'aˬ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ, hk'e k'o awˬ hk'e choˬ kaˬ lo awˬ hk'e a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ G'uiˬsha chehˇ tuˬ k'oˆ k'o awˬ hk'e, nawˬ ngaˬ hui hk'e ve chaw htaˇ maˇ taˇ ve k'awꞈ cawˬ ve maˇ gaˬ le. Hk'e k'o, saˍ laꞈ lonˉ Yawˇ hui venˇbaˆ hk'a te awˬ hk'e saˍ laˍ hk'e le teˇ hkawˇ hk'e te teh leh, saˍ laˍ k'oˆ paˇ awˬ nu awˬ hk'e, ngaˬ hui hk'aˇ yaˇ teˇ caꞈ hk'e paˆ la leh hpu suhˉ teh leh awˬ hk'e venˇbaˆ g'a hk'ai ve mehˍ le. Nawˬ hui caꞈ hpuˇ maˇ te jaw leh maˇ shiˍ, ngaˬ hui caꞈ hpuˇ kaꞈ 10 hk'awꞈ te-a le, caꞈ hpuˇ yaˇ kaꞈ. Caꞈ hpuˇ yaˇ kaꞈ ngaˬ 10 hk'awꞈ te jaw ve yoˬ le. Awˬ kaˍ leh awˬ suhˉ baˆ chi hk'e leh mawˬ ve le hk'aˬ le, chi hk'e te hk'aˬ ve mawˬ ve awˬ hk'aw lo, hk'e k'o saˍ laˍ k'oˆ paˇ awˬ nu leh kaꞈ caꞈ hpuˇ laˬ k'oˆ paˇ awˬ nu ngaˬ hui hk'aˇ k'ai leh awˬ hk'e, hkui tcuhˉ teh leh g'a k'oˆ piˇ ve, caꞈ hpuˇ chi teˇ hkawˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ hk'aw lo dawˇ yaꞈ ve yaꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'e chi hk'e cawˬ k'oˆ leh, venˇbaˆ g'a hk'ai ve hkui tcuhˉ teh leh, oˇ hk'e te peuˬ htaˇ, caꞈ hpuˇ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ G'uiˬsha awˬ hk'aw kaꞈ leh chaw yaˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo venˇbaˆ k'awꞈ lawˬ hpehˇ ve, oˇ hk'e te ve mehˍ le caꞈ hpuˇ. Chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ hui hpaˍ kaꞈ chi cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, awˬ kaˍ awˬ nu saˍ laˍ teˇ g'uiˬ maˇ taˆ ve caꞈ hpuˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ tuˬ, hk'e te chi ngaˬ hk'e le te awˬ kaˍ awˬ hk'aw saˍ laˍ hk'a leh awˬ g'aˇ piˇ tuˬ kaꞈ, te maˇ g'a le, a htaꞈ maˇ g'a caꞈ hpuˇ yaˇ. Hk'a dehꞈ shiˍ daꞈ mvuhˇ daꞈ maˇ hpehꞈ le. Caꞈ hpuˇ maˇ heˆ k'o chi hk'e k'o awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ g'a maˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu bon uiˍ tuˬ awˬ hk'aw hpehꞈ, saˍ laˍ maˇ ca le hk'a peu-eˬ, hk'aˬ hk'e le, a ma te leh maˇ ca ve le. Oˇ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh gaˬ leh awˬ hk'e, hpaˍ kaꞈ tuˬ kaꞈ lo hteˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon ca hk'aˬ suh la leh awˬ hk'e, yawˇ shaˉ hkiˆ tuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e le, hpaˍ kaꞈ chi kaꞈ teˇ pawˆ teˇ nyiˇ hkuˇ baˆ k'ai ve le. Hpaˍ kaꞈ chi kaꞈ nyiˇ hkuˇ baˆ k'ai ve hpaˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nu saˍ laˍ, awˬ kaˍ awˬ nu bon uiˍ teˇ hpaˍ k'o hpaˍ kaꞈ chi maˇ k'awꞈ hteˇ-oˬ mehˍ le. Caꞈ hpuˇ awˬ hk'e k'o, g'awˇ tawˇ nehˉ daꞈ leh awˬ hk'e yehˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ hk'e hpaˍ kaꞈ chi maˇ cawˬ. Hpaˍ kaꞈ chi awˬ hk'aˇ baˬ-oˬ, tcuhꞈ baˬ-oˬ le. Yeˍsuˆ shaˉ hkiˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw hpaˍ kaꞈ chi nyiˇ hkuˇ baˆ k'ai-oˬ, maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh lo hteˇ leh laˬ hpehꞈ ve tehꞈ, tawˍ taˍ suhˉ taˍ ve maˇ cawˬ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e awˬ heˆ te maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai tuˬ saˍ laˍ htaꞈ maˇ g'awˬ le. Teˇ pawˆ teˇ nawˬ hteˇ nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ taw tuˬ maˇ loˍ, aˉ naˬ tuˬ maˇ loˍ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai ve hteˇ lehˬ, ngaˬ hui awˬ kaˍ lo tawˍ taˍ tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ shaˉ hkiˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpaˍ kaꞈ chi nyiˇ hkuˇ baˆ k'ai-oˬ, hpaˍ kaꞈ maˇ tawˇ nehˉ lo ngaˬ hui hpaˍ kaꞈ chi maˇ yehˇ-oˬ ngaˬ hui. Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo hpaˍ kaꞈ maˇ cawˬ le. Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw lo hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ, hpaˍ kaꞈ hteˇ taˍ ve le. Ngaˬ hui htaˇ maˬ taˇ hk'aw lehˬ, cawˬ kaꞈ maˇ taˇ e le. Yaꞈ nyi lehˬ, oˇ hk'e maˇ heˆ-oˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ a miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ leh ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ paˍ leh awˬ hk'e, yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo k'oˆ paˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, shaˉ hkiˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpaˍ kaꞈ cawˬ ve kaꞈ nyiˇ hkuˇ baˆ k'ai ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw, chaw yaˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ taˍ-oˬ. Teˇ pawˆ teˇ a shu laˬ gaˇ kaꞈ yawˇ geh hteˇ lehˬ laˬ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ venˇbaˆ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ ve, maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, ca te hkiˆ ca te yaꞈ ve awˬ hk'aw hk'e taˇ hpaw baꞈ chehˇ le, taˇ hpaw baꞈ chehˇ. G'uiˬsha venˇbaˆ yaˇ htaꞈ maˇ chaꞈ mehˍ, venˇbaˆ htaꞈ ceh tiˉ chaꞈ ve-oˬ le. Venˇbaˆ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh nawˬ hui te yaꞈ taˍ ve chaw k'o, ha ha venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui, chi teˇ hkui ha ha venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh maˇ k'awꞈ la shiˍ ve chaw cawˬ k'o, ha ha k'oˆ piˇ leh, yawˇ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hteˇ lehˬ k'oˆ piˇ leh awˬ hk'e, ha ha tiꞈ k'awꞈ la loˬ tehꞈ yaꞈ nyi nawˬ hui htaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw g'a mawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ maˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ maˇ heˆ le. Awˬ lawn k'o, teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le awˬ pon yaꞈ k'aw mehˆ g'uiˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi leh awˬ hk'e a shaꞈ g'a te tuˬ yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ loˍ ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha laiˉ g'aˇ g'a cawˬ piˇ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ k'ai teˇ g'aˇ ba leh awˬ leh hk'a gaˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo awˬ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ suhˉ tiꞈ taˍ, hk'a dehꞈ g'awˇ tiꞈ taˍ htaˇ hpehˇ baˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ k'oˆ htaˇ, bon kaꞈ maˇ lawˬ le. G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ maˇ chiˇ mvuh, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ maˇ taˍ uiˍ, ngaˬ hui geh hk'e k'awꞈ ve shinˉ nyi htaˇ kaꞈ taˇ ca te chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh awˬ hk'e, shiˉ poˬ teˇ nyi te leh awˬ hk'e, ngaˇ nyi te leh awˬ hk'awꞈ nyi, hk'awꞈ nyi hk'a gaˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpu tuˬ ve awˬ nyi hpehꞈ laˇ ve le G'uiˬsha. Shiˉ nyi suhˍ nyi teˇ nyi ceh g'aˇ ceh yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ hk'e, yawˇ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ca haꞈ yuˬ laˇ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e le k'oˆ htaˇ k'awꞈ ve ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon lawˬ ve, teˇ shiˉ ve awˬ hk'aw yaꞈ ngaˬ hui kaꞈ shehˆ pawˆ lawˬ ve mehˍ. Mvuhˇ shawˉ kaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ lawˬ, a va kaꞈ teˇ pawˆ, mvuhˇ peuˬ la kaꞈ teˇ pawˆ, choˬ kaˬ lo saˍ laꞈ kaꞈ nyiˇ pawˆ lawˬ chehˇ ve, teˇ pawˆ tiˉ laˇ. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve le chi beuꞈ tuˬ awˬ tcuhˉ awˬ jaˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'oˆ htaˇ hk'e le dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ leh a, ca dawˇ nyi k'o hk'e chi teˇ hkui awˬ hk'e dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ ve mehˍ le. Dawˇ haˍ tuˬ maˇ jaˇ ve, hk'aˬ hk'e le teˇ hkui tiˉ awˬ hk'aw kaꞈ miˬ paˆ laˇ k'o chaw laiˉ g'aˇ suh ve, miˬ hiˉ laˇ k'o chaw laiˉ g'aˇ suh ve, oˇ htaˇ chi hk'e maˇ cawˬ. Miˬ hiˉ leh chaw suh ve kaꞈ maˇ kaˇ cawˬ maˇ jaˇ mehˍ htaˇ le. Maˇ kaˇ cawˬ. Chi teˇ hkui awˬ hk'e teˇ hk'awꞈ ve miˬ hpaˍ nyiˇ pawˆ ca hiˆ naˍ g'aw kaꞈ maˇ g'a-oˬ. Chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˇ pawˆ hk'awꞈ pawˆ lawˬ cawˇ ve ca dawˇ nyi k'o teˇ nyi awˬ hk'aw le. Yaꞈ hk'aˇ leh awˬ hk'e, teˇ naꞈ yehˬ ceh kaꞈ k'awꞈ lawˬ maˇ g'a ve cawˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui shaˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ kawˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ haꞈ yuˬ taˍ leh teˇ naꞈ yehˬ ceh kaꞈ bon pa tawˇ maˇ lawˬ g'a ve, saˍ laꞈ maˍ ve teˇ naꞈ yehˬ ceh kaꞈ maˇ na gaˇ ve tehꞈ gaˇ le. Hk'e k'o awˬ chaw oˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw G'uiˬsha nyi ma hk'aˬ hk'e ceh ceh naˬ leh le, awˬ teˇ hpaˍ dawˇ nyi sheˍ le. G'uiˬsha venˇbaˆ maˇ cawˬ. Yawˇ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh yawˇ chi ve pa taw g'a hkanˍ leh awˬ hk'e, g'a naˬ g'a gawˬ leh awˬ hk'e htaꞈ g'a k'oˆ hk'aˬ suh htaꞈ dawˇ nyi teˇ g'aˇ le. G'uiˬsha hk'aˬ ma ngaˬ hui htaꞈ ha pehˇ ve awˬ lawn shiˍ gaˇ mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ suh ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ leh yawˇ g'aˇ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi. Oˇ ve awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ te chiˇ leh maˇ heˆ awˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ htawˇ kaꞈ, venˇbaˆ hk'a peuˬ chaw yaˇ venˇbaˆ hk'a peuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ hpehꞈ piˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh ve, oˇ ve htaꞈ k'awꞈ hpehꞈ htaˇ suh leh dawˇ nyi sheˍ. Hk'aˬ ma te htaꞈ ve ngaˬ hui hk'e k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chi hk'e ngaˬ hui k'awꞈ k'ai tuˬ sheˍ laˇ. Maˇ heˆ leh teˇ shiˉ teˇ naꞈ liꞈ ceh kaꞈ bon hkawˇ maˇ ca na-e leh a, maˇ heˆ leh nawˬ chehˇ sha cawˬ sha ve cawˬ ve nawˬ awˬ g'aˇ cawˬ leh nawˬ haꞈ shaˉ puiˉ leh chehˇ sha cawˬ sha ve le a. Ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ leh leh awˬ hk'e, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shaˉ g'awˬ tuˬ maˇ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo hk'e, hk'aˬ hk'e k'ai le. Mvuhˇ awˬ hk'oˆ taˇ awˬ hk'aw chaw naˬ oxygen tuˬ taˍ ve ceh, oxygen tuˬ taˍ ve awˬ hk'aw k'ai le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chiˉ awˬ hk'oˆ maˇ g'awˇ, ngaˬ hui htaꞈ oxygen piˇ laˇ chehˇ ve teˇ nyi ve teˇ yanˇ le le, chi mvuh tuˬ maˇ loˍ hpehꞈ le a. Suhˍ nyi awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ ceh kaꞈ teˇ naꞈ liꞈ ceh kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ mvuh gaˇ ve, haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, te g'a ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Maˇ te g'a ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Te g'a ve awˬ yanˇ htaˇ cuˇ caˇ leh G'uiˬsha awˬ pon kanˉ g'a te te-oˬ le. G'uiˬsha awˬ pon kanˉ g'a te te-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ le, nawˬ te yaꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ chaw yaˇ maˇ mawˬ taw, G'uiˬsha mawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, venˇbaˆ htaꞈ cawˬ hk'awꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui shiˍ daꞈ ve ngaˬ hui tawˇ hk'aˇ te hk'aˇ cawˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hk'aˇ htaꞈ maˇ shiˍ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ shiˍ ve ngaˬ cheuˬ ve tehꞈ teˇ k'oˆ leh awˬ hk'e te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ nyi k'o hk'e awˬ leh gaˬ teˇ yanˇ htaˇ, yuˬ ve sheˆ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve, dawˇ te gaˇ te ve, naꞈ tawꞈ k'oˆ gaˬ la tuˬ yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ tehꞈ tiˉ g'a va leh a shaꞈ teꞈ sheˍ le. Ngaˬ G'uiˬsha, G'uiˬsha ngaˬ hui G'uiˬsha ve teˇ g'aˇ tehꞈ tiˉ cawˬ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw taˇ leuˆ piˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ nu G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui taˇ ca g'aˇ va le. Teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ hk'aw lo le, awˬ suhˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ jeˆ ve ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hkawˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ ve gawˬ ve htaꞈ cawˬ puiˉ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te awˬ hk'e, yaˇ hk'oˆ lo k'o hk'e dawˇ kuiˬ yaˇ hk'e kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve maˇ heˆ ce le. Paw hkuˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ pa awˬ nu bon jaˇ ve hk'e le ve kaꞈ, paw hkuˇ geh laˬ ve laˬ nawˬ hk'e ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ ve yaˇ teˇ hpaˍ paw hkuˇ geh k'ai shawˍ maˇ loˍ ve le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ hui ve awˬ hk'aw chi awˬ hk'e yawˇ ve mawˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o hk'e a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui dawˇ maˇ gaˬ, dawˇ maˇ tawˆ ve hkanˍ maˇ laˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha paw hkuˇ htaꞈ ngaˬ hui taˇ ca piˇ ve, paw hkuˇ htaꞈ ca piˇ ve law k'o, nawˬ naˬ chehˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ hpaˍ hpehˇ la-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve co ha teˇ htaꞈ nawˬ maˇ hoꞈ k'aw loꞈ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo awˬ hk'e ngaˬ hui co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ kuiˬ awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ve mvuhˇ miˬ cawˬ shawˍ, tawˇ law kuiˬ htaꞈ ve cawˬ shawˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ hkeh naˬ ve htaꞈ jehˇ maˇ g'a ve awˬ hk'e, paw hkuˇ htaꞈ ngaˬ hui ca piˇ ve law k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui ve co ha awˬ naˬ k'o hk'aw k'ai-oˬ le, dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ-oˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ kaˍ awˬ nu bon mawˬ le hk'ai te maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ bon mawˬ lawˬ le ngaˬ hui geh paw hkuˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ shiˍ leh awˬ hk'e ca tuˇ la ve chaw cawˬ maˇ mehˍ ve chi hk'e g'a cawˬ le. Taˇ te ve chi hk'e taˇ te. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o awˬ hk'e Yeˍsuˆ k'oˆ ve, nawˬ hui ve awˬ to chi awˬ hk'e nawˬ hui ve mawˇ maˇ heˆ-oˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ ve awˬ suhˍ te leh nawˬ hui ve awˬ to htaꞈ ngaˬ hui hk'aw mehˍ, nawˬ hui ve mawˇ maˇ heˆ-oˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ-oˬ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ teˇ hkui teˇ yanˇ g'a hkanˍ ve, ngaˬ ve k'awꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ngaˬ ve k'awꞈ ve chi awˬ hk'e paw hkuˇ geh taˇ ca piˇ ve, bon lawˬ leh G'uiˬsha geh bon k'oˆ yaˇ awˬ k'ai le, paw hkuˇ geh taˇ k'ai. Awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha htaꞈ shaˉ hoꞈ htaꞈ k'oˆ taˇ ca peu le. Ngaˬ hui oˇ ve ca tuˇ ve law k'o, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui leh awˬ ca tuˇ ve chehˇ ve hpehꞈ ve mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ laˇ-oˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw shawˍ piˇ caˆ ceh teˇ cawˬ ve le. Mvuhˇ naˆ k'awꞈ k'ai ve leh awˬ hk'e co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha pu taˍ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw k'ai ve piˇ caˆ ceh teˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha geh maˇ k'ai k'o mvuhˇ naˆ k'awꞈ k'ai ve yoˬ le. Ngaˬ hui co yaˇ chaw chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yonˍ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ cawˇ jaˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ, ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ suh laˇ ve, neˇ haiˬ ngaˬ hui awˬ pon maˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ mehˍ le. Awˬ leh meuˇ k'o awˬ hk'aw yawˇ kaꞈ mvuhˇ naˆ k'awꞈ k'awꞈ g'a hk'aˬ ve yoˬ. Yawˇ gu taˍ ve mvuhˇ miˬ maˇ cawˬ. Yawˇ gu taˍ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'e maˍ shiˉ kuiˬ kuiˬ ceh teˇ cawˬ ve mehˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu taˍ ve hk'aˬ hk'e le. Dawˇ bvuhꞈ kaˇ dawˇ ve teꞈ chiˉ kanˉ maˇ te ha lehˬ, lo yaˇ te yaˇ hk'e dawˇ hpaˇ chiˇ mvuh ve ceh tiˉ te tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha cawˬ chiˇ mvuh tuˬ tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a chiˇ mvuh chehˇ ve le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha cawˬ hpaˍ shehˍ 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 hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chiˇ mvuh tuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ htaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˇ g'aˇ k'o awˬ hk'e teˇ nyi le le k'o le, liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ chehˇ-oˬ tehꞈ, liꞈ hpu g'aw chehˇ ve maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, liꞈ shiˍ ve teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e hk'e le taˇ maˍ taˍ sheˍ le. Hk'a dehꞈ g'aw leh awˬ hk'e hk'a dawˇ nyi bon lawˬ le. Bon lawˬ htaˇ ngaˬ k'o ngaˬ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ shiˉ shiˉ kaꞈ liꞈ hpu teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ g'aw le. Liꞈ hpu maˇ g'aw, liꞈ hpu kaꞈ maˇ cawˬ maˇ laˇ k'o maˇ heˆ. Liꞈ hpu kaꞈ peh jaˇ. Oˇ hk'e cuˇ leh awˬ cawˬ cuˇ leh te hpehꞈ a ve, liꞈ hpu maˇ nyi le. Shiˉ nyi htaˇ k'o, maˍ htaˇ, ca nyi leh ca na ve ceh. Yaꞈ nyi liꞈ hpu awˬ hk'aw g'a mawˬ ve oˇ hk'e maˇ heˆ law le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh awˬ hk'e G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ hk'aw lo le, zuhꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, tu la htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ sheˍ, yawˇ geh bon lawˬ sheˍ, yawˇ htaꞈ k'oˆ tehꞈ sheˍ tehꞈ k'oˆ piˇ g'a kaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Yawˇshuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ taw hk'e k'awꞈ nyi shaˍ le. Yawˇshuˆ liꞈ 1 maˬ kaꞈ na neh, 9 maˬ awˬ hk'aw kaꞈ k'oˆ ve, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh nyi ma haꞈ htaˇ ve cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Taˇ kawˆ nyi ma taˇ luˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ nawˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Dawˇ paˍ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ lawn k'o hk'e, miˬ hk'aˬ naˉ iˉ mvuhˇmiˬ hk'aˬ maˇ shuˍ shaꞈ kaꞈ kawˆ tuˬ maˇ loˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ hk'e g'a suh tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ to chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e le, jeꞈ hpfuhˇ taˍ ve jeꞈ te taˍ ve htaꞈ pa taw teˇ pawˆ teˇ hteˇ lehˬ G'uiˬsha geh k'ai maˇ g'a le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ taˍ ve jeꞈ chi awˬ hk'e teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo peˍ ve pa ve teˇ hkui mehˆ teˇ nyi awˬ hk'e teˇ peˍ ve pa ve awˬ hk'aw lo te taˉ leh awˬ hk'e, yawˇ kuˬ yuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ geh teˇ geh g'a k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ maˇ g'a ve chehˇ ve cawˬ teˇ hpaˍ le. Chi htaꞈ pa taw taˇ kawˆ le, ngaˬ hui g'a tuˬ kaꞈ taˇ kawˆ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve ceh tiˉ te taˇ kawˆ le. Awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ hkawˇ kaꞈ taˇ kawˆ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ taˇ kawˆ htaꞈ te g'a tuˬ taˍ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw kawˆ tuˬ maˇ loˍ le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va chehˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ shiˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ceh tiˉ nawˬ hui k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui k'ai tuˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ geh chehˇ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi Yawˇshuˆ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve awˬ to chi daꞈ kehˬ ve, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'e awˬ hk'e kaꞈ ngaˬ hui kawˆ tuˬ maˇ loˍ ve kaꞈ k'awꞈ le. Hk'a peu-eˬ ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ ceuˬ oˇ ve maˇ g'a ve awˬ ceuˬ lo k'oˆ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ co piˇ ve co htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ le. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ngaˬ hui ve mawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ yuˬ baˬ laˇ leh, dawˇ leh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Shehˆ awˬ taw teˇ taw awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Chi ve awˬ hk'e Chi ve awˬ hk'e tawˇ haˍ ve liꞈ awˬ lawn ka naˉ shehˆ maˬ ka naˉ, ka naˉ uiˍ shehˆ maˬ ka naˉ chi ngaˇ ma awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ leh law taˍ cawˇ ve yoˬ. Nyi ma nuˬ tuˬ maˇ cawˬ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ va ve chaw teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'aˬ lo g'a chehˇ kaꞈ nyi ma nuˬ tuˬ maˇ cawˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh a shaꞈ hk'a dehꞈ teꞈ sheˍ le. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o, awˬ hk'e ngaˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuˇ geh ca cuˇ e oˇ lawˬ laiˉ ceuˬ ca te ve oˇ hk'e te ve law k'o, awˬ hk'e G'uiˬsha ngaˬ hui geh maˇ chehˇ mehˍ le. G'uiˬsha ngaˬ hui geh maˇ chehˇ law k'o, awˬ hk'e neˇ geh ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yoˬ le. Oˇ ve yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh le, yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ tuˬ yuˬ ve mehˍ le. Chi htaꞈ maˇ leuˆ yuˬ puiˉ law k'o, awˬ hk'e ngaˬ hui lehˬ oˇ co taꞈ k'ai maˇ suhˍ puiˉ ve a mehˍ k'oˆ ve g'a hpaˍ mehˍ. Oˇ ve awˬ hk'aw maˇ g'a hpaˍ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ sheˉ htaꞈ leh awˬ hk'e chi teˇ hkui ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ chehˇ sheˍ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, awˬ yanˇ htaꞈ tiˉ yuˬ leh awˬ hk'e hpaˆ hpaˆ G'uiˬsha geh lo jiˆ laˇ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ taˇ vuiˇ daꞈ piˇ lawˬ le. Nawˬ hui geh teˇ k'o G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve chaw maˇ cawˬ-e, ngaˬ g'a mawˬ le. Ngaˬ hui geh lehˬ peh gaˇ le. Chi hk'e taˇ hpehꞈ piˇ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, Hkriꞈ awˬ paˇ lo htaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ le. Hkriꞈ awˬ paˇ lo hk'a dehꞈ chehˇ. Hkriꞈ awˬ paˇ lo maˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ teꞈ piˇ ngaˬ hui g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ chehˇ-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, chi teˇ hpaˍ ngaˬ yaꞈ nyi nyi chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi ma ceh ngaˬ hui htaꞈ teˇ geh liꞈ hpu chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aw leh awˬ hk'e teˇ geh geh daꞈ miˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi liꞈ hpu chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh, na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ le. Maˇ na leh awˬ hk'e aˉ ceh lo ngaˬ kanˉ te ve chi awˬ hk'e shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ taˇ dawˇ leh awˬ hk'e yaꞈ hk'awˇ te leh awˬ hk'e chehˇ taˍ ve yoˬ k'o, awˬ hk'e ponˬ maˇ g'a mehˍ. Nawˬ geh ponˬ tuˬ nawˬ tuˬ ponˬ maˇ g'a mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh maˇ laˬ k'o, awˬ hk'e ngaˬ hui te yaꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e ponˬ maˇ g'a. Hk'e k'o, a sheh htaˇ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ k'ai taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ, Ngaˬ hui faˉ maˇ g'a le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui faˉ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui hk'a te yaꞈ taˍ ve chi awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ tuˍ baˬ laˇ tuˬ awˬ pon cawˇ geh hteˇ g'a k'ai ve mehˍ le. Nawˬ awˬ kaˍ ve saˍ laꞈ geh ca ca k'ai tuˬ kaꞈ maˇ loˍ le, teˇ pawˆ tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hteˇ leh k'ai hpehꞈ ve le. Caˍ huˉ hpehꞈ k'oˆ ve saˍ laꞈ g'a hpanˍ shawˍ ve mehˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai ve htaˇ, saˍ laꞈ htaꞈ g'a hpanˍ sheˍ ve mehˍ. Saˍ laꞈ maˇ shiˍ k'ai laˇ k'o hk'e, saˍ laꞈ teˇ caˉ te leh awˬ dawˬ hpehˇ laˇ ve k'o, a hkaw-anˬ maˇ cawˬ mehˍ le. Nawˬ hui hteˇ leh k'ai leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh le maˇ hpehꞈ k'o, a hkaw-anˬ maˇ g'a. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ hk'e maˇ cawˬ le, hpaˍ kaꞈ cawˬ kaꞈ k'o maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, hteˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ngaˬ hui k'ai hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hteˇ leh k'ai hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi teˇ hk'awꞈ leh law chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ le. Yawˇ cawˬ nuˇ maˇ g'a mehˍ le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ mawˬ taˍ dawˇ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shinˉ nyi ceh g'aˇ g'aˇ ceh leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca leh awˬ hk'e maˇ daꞈ ve awˬ teꞈ htaꞈ hk'a te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, hk'e chi teˇ hkui venˇbaˆ tawˇ hkawˇ leh awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e k'awꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh, chaw g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, hk'e chi teˇ hkui a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ nyi leh, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ nyi leh awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ leh k'awꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh venˇbaˆ htaꞈ lawˬ hpehˇ laˇ le. Saˍ laꞈ gaˬ tuˬ tiˉ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve chi teˇ hkui hk'aˬ hk'aˬ maˇ k'awꞈ ve htaꞈ pa taw, oˇ hk'aˇ k'awꞈ ve saˍ laꞈ teˇ caˉ teˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ ve chi teˇ hkui maˇ heˆ ve, teˇ pawˆ tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hteˇ leh k'ai leh, tuˬ tiˉ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le g'a hpaˍ cawˬ ve mehˍ. Hk'e k'awꞈ g'a piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui te yaꞈ taˍ ve dawˇ daꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve awˬ pon taˇ faˉ taˍ le, taˇ baꞈ chehˇ, taˇ hawˉ ciˆ taˍ. Nawˬ hui oˇ kaˬ ma teˇ pawˆ shaˍ la ve awˬ hk'aw ca hawˉ ciˆ taˍ ve awˬ hk'aw hk'e, maw la ve yaˇ htaˇ kuˇ nyi la ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw taˇ hawˉ ciˆ taˍ le, taˇ teh taˍ. Nawˬ te yaꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve hk'a shuˍ le, nawˬ te yaꞈ taˍ ve, k'oˆ yaꞈ taˍ ve cawˬ ve hk'e taˇ te piˇ hk'a shuˍ le, oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ hk'e haˆ haˆ k'ai leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh venˇbaˆ hpehˇ tuˬ yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ dawˇ maˇ dawˇ ve, nawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ baˬ laˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi chi ma ceh tiˉ awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Na taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ leh awˬ hk'e chehˇ sha cawˬ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi teˇ ceuˬ htaꞈ leh yawˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ ceuˬ yoˬ. Awˬ nyi awˬ hk'oˆ leh kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ nawˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, teˇ geh g'a henˇ g'a ceh daꞈ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ awˬ yanˇ chi hk'e k'awꞈ piˇ laˇ ve, oˇ uiˍ jaˇ, A pa-oˬ, uiˍ jaˇ, uiˍ jaˇ. Awˬ yanˇ chi hk'e nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw na yuˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ g'a tuˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw k'oˆ peuˬ leh shiˍ k'ai sheh k'ai haꞈ shaˉ ga piˇ sheˍ. Yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca caˇ g'a cawˬ peuˬ teˇ hpaˍ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve teˇ ceuˬ cawˬ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw cawˇ daꞈ ve daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ htawˇ kaꞈ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ nawˬ k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ. Leuˉ leh chaw hpaˍ lo chehˇ taˍ ve saˍ laꞈ teˇ yehˬ teˇ kaˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ, nawˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ teˇ yehˬ teˇ kaˇ hpehꞈ leh, yehˬ kaˇ awˬ hk'oˆ lo chi hpuˇ yeˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ yehˬ teˇ kaˇ hpehꞈ g'a tuˬ, saˍ laꞈ ve yehˬ kaˇ awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ, nawˬ ha hpu htaꞈ htaˇ kaꞈ chehˇ leh uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai haꞈ shaˉ ga piˇ-oˆ. Leuˉ leh lawˬ g'a shiˍ ve A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh nawˬ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve laꞈ shawnˍ hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, yaꞈ nyi nawˬ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw te taˍ tawˇ htaꞈ hpehꞈ tuˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo yuˬ taˇ leh, bon naꞈ laˇ tuˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo A pa-oˬ, nawˬ ve laꞈ shawnˍ hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ.